Om Shanti. Dini 24th of February 2024. Phrongni Murli, Om Shanti. BapDada, Madhuban. Dinini gidi Murli ni graobono ha thiphaidu, तुम अभी हंस बनने का पुरुषार्थ कर रहे हो। तुम्हें इन लक्ष्मी नारायण जैसा हंस अर्थात संपूर्ण निर्विकारी बनना है। Gidi BapDada dinini Murli ha thiphaidu ki, duha thibla boni ansarao khripbo hans ba damphlamju guphu japhinmani purusharth khlaisaiduni ba practice khe dengsaidu. Nabani elei practice dengba thikhala Lakshmi Narayan lai hans japhinmani khlaihi. Lakshmi Narayan sampurna nirvikari sene, himsi totally viceless se. Musi gajai dangya. Thikhala olei boni ansarao bo Lakshmi Narayan lai hans japhinmani khe baobaidu, practice khe dengsaidu. Dinini Murli ni question. इस ज्ञान मार्ग में तीव्र जाने की सहज विधि क्या है? Ebo gyan marg ha jarni speed khe bangdaorima ba hamdaorimani lailolo dara disa nadini? Answer ha thidu, इस ज्ञान में तीव्र जाना है तो और सब विचार छोड़ बाप की याद में लग जाओ, जिससे विकर्म विनाश हो जाए और पूरा कचरा निकल जाए। याद की यात्रा ही उच्च पद का आधार है। इसी से तुम कौड़ी से हीरा बन सकते हो। बाप की ड्यूटी है तुम्हें कौड़ी से हीरा, पतित से पावन बनाने की। इसके बिगर बाप भी रह नहीं सकते। Answer ha thidu, ebo gyan marg ha jarni speed khe hamdaorima ba raodaorimani thikhala, baoma bising ha bislei haglai negative baoma buthu khe jamtharima, ode saosi Baba jang yog khe dengma, saosi Baba jang sini connection dengmane. Olei thikhala jini bislei vikarm, bislei gajai dangkhlai bukha, hajai, hajai, hajai baha, ode duha hajai baha bo khrip jamthar nangni. Bislei moila rgaothar nangni. Baba khe wainsoya hala gajai jamnang niya. याद की यात्रा ही उच्च पद का आधार है। Baba khe wainso khala jarni khamthani judao hi mainang ne. इसी से तुम कौड़ी से हीरा बन सकते हो। Baba khe wainso khala masi sel ni phrang diamond lai janaphin phunang. बाप की ड्यूटी है तुम्हें कौड़ी से हीरा, पतित से पावन बनाने की। इसके बिगर बाप भी नहीं रह सकते। Baba ni khusi haba, Baba ni duty, ebo muluk habo najabani gasing phaiba, nabani nalai murli Baba ansarao ne murli khnariba la ansarao khe sel ni phrang diamond slamphinmani, impure ni phrang pure slamphinmani khlaine. Bola eraha ebo muluk ha gasing phaibala ansarao khe gathar slamphinmani, ansarao impure jaba nubani pure slamphinmani. Odehe jana riphinmani khlaihi se phaiba. Boni ebo khusi haba khe naidaomani la boni sene. Ar nadi khusi haba lai phaikha, bo khe haigerhi Baba dongphiyane. Thikhala Baba ni graothai ni hisab ha la, boni graothai buthu khe follow khlaima, jar khe slai phalangma. Bede hamba lama gede bede hemkhala bede janang. Jar khe bede pure slamphinma. Bede khajasi dongma, bo khe naidao phalangma. Olei thikhala gyan markha, hemba ha jarni speed khe bangdao riphunang ne, hamdao riphunang. Dinini murli ni phrang baoma ha khaku ginyaba essence. Point number 1, इस कयामत के समय पुरानी दुनिया से बेहद का संन्यास करना है। इस कब्रिस्तान से बुद्धि निकाल देनी है। याद में रहकर सब पुराने हिसाब किताब चुकतू करने हैं। इस कयामत के समय पुरानी दुनिया से बेहद का संन्यास करना है। Duha thibla jammani somoi se, ebo gajam muluk jamma, odehe gadain muluk ulining jenphinma. Odebani Baba thithuki, duha jammani somoi ha, ebo gajam muluk khe, ebo gajam muluk jammani sgang ha, behad ka sanyas khe dengmane. Mane, ebo muluk ni phrang degaohi Baba jang connect jama. इस कब्रिस्तान से बुद्धि निकाल देनी है। Ebo gajam muluk la mangkhlong sene. Odebani ebo mangkhlong ni phrang jarni buddhi ba intellect khe degaorima. याद में रहकर सब पुराने हिसाब किताब चुकतू करने हैं। Bislik gajai hajai hajai hajaiba ha ar duhani hajai ha nadi gajai dangkhlaibukha, bo hisab kitab khe jamrimane. Point number 2, मुख से सदैव ज्ञान रतन निकालने हैं, पत्थर नहीं। पूरा पूरा हंस बनना है। कांटों को फूल बनाने की सेवा करनी है। Jarni bukhuni phrang haglai grao khe bring khmayama, khali gyan ni ratan khe sining bringmane. Patthar nahi, haglai grao khe sainglibayama. पूरा पूरा हंस बनना है, hans lai ragao ragao japhinma. कांटों को फूल बनाने की सेवा करनी है। Baoma bising ha bisli moila dong, bisli busu dong, bo buthu khe olei khim slamphinmani seva khe riphalangma. Dinini murli ni khasaoma. सेवा के साथ साथ बेहद के वैराग्य वृद्धि की साधना को इमर्ज करने वाले सफलता मूरत भव। सेवा के साथ साथ बेहद के वैराग्य वृद्धि की साधना को इमर्ज करने वाले सफलता मूरत भव। Baba dini ansarao khe masi successful soul japhumani khasaoma khe yaophadu. Ode thidu ki seva riphalangba ha ebo gajam muluk ni phrang bisli baoma khe, attitude khe degao riphumani Satna khe emerge khlaimane. Ebo gajam muluk ni phrang jarni attitude khe degao rima. सेवा से खुशी व शक्ति मिलती है, लेकिन सेवा में ही वैराग्य वृत्ति भी खत्म हो जाती है। Seba ri phalangba ha khajama bo maidu ne, ode shakti bo maidu ne. Ode boni lugu ha bisli ebo muluk ni bisli jathai hungthai nuhi baoma bising ni phrang attitude change jadu. इसीलिए अपने अंदर वैराग्य वृत्ति को जगाओ। Odebani Baba thidu ki jarni baoma bising ni phrang jarni attitude khe ebo gajam muluk ni phrang degaomani khlaihi emerge khlaimane. जैसे सेवा के प्लान को प्रैक्टिकल में इमर्ज करते हो, तब सफलता मिलती है। Bedehe seba ri phalangba ha sgang thaoha planning khlaidadu. Practical ha thangmani sgang ha planning khlaidadu. Olei thikhase success khe maiphuba. Olei ning Baba thidu ki, ऐसे अभी बेहद के वैराग्य वृत्ति को इमर्ज करो। Bede seba ri phalangba ha planning khlaidadu. Ode thikhase practical ha dangba ha success khe maiphuba. Olei ning ebo gajam muluk ha bisli interest khe, interest dong, ba ebo gajam muluk ha bisli attitude dong, bo buthu khe emerge khlaiphinmane. Bedehe ebo gajam muluk khe nuhi jarni baoma degaokha, bo degaoyaba khe emerge khlaihi seba ri phalangba bede khlaidu, olei emerge khlaimane. चाहे कितनी भी साधन प्राप्त हो, लेकिन बेहद के वैराग्य वृत्ति की साधना मर्ज नहीं हो। Aslei facilities baigo phalangkhabo, ebo gajam muluk ni phrang degaomani khlaihi attitude khe deng phalangba ha, sadhana khe khlai phalangba ha, sadhana deng phalangba ha, bo seba jang, odehe vairagya vriddhi khe balance khlaihi dengmane. साधन और साधना का balance को तब सफलता मूरत बनेंगे। Bakhali seba odehe jarni attitude khe balance khlaihi dengnang, olei thikhase successful soul japhumane. Thikhala Baba ni dinini khasaomani hisab hala Baba boni answer khe nangjaodu ki seba bo rima nangjaodu. Ode boni lugu ha ebo gajam muluk ni phrang jarni attitude khe degaoma bo nangjaodu. Ebo seba ode attitude khe balance khlaihi dengkhala successful japhunang. Dinini murli ni slogan, असंभव को संभव बनाना ही परम आत्मा प्यार की निशानी है। असंभव को संभव बनाना ही परम आत्मा प्यार की निशानी है। Nadi khe janang niyadu baodu, bo khe jari phubaning, bo khe success khlai phubaning, param atma ni hamjaomani sign ne. Nadi janang niyadu, dangphunang niyadu baohi, dang dada success khlai phudu, boning param atma ni hamjaomani sign ba nisani. Om Shanti.